Halo guys, sekedar informasi, channel ini telah membahas banyak sekali tutorial bermanfaat. Jadi teman-teman cek langsung di playlist kami dan temukan kumpulan video berdasarkan jenisnya di sini. Jadi kalian wajib subscribe channel ini. Halo guys, balik lagi bareng gue Andi Samang, dan pada kesempatan kali ini saya ingin share trik menarik, trik Instastory Instagram, yaitu cara membuat bintang berkedip-kedip di Instastory Instagram kita. Nah, trik ini saya khususkan buat pemula ya, jadi yang sudah tahu nggak usah komen yang aneh-aneh ya. Oke, caranya cukup simple. Di saat tampilan seperti ini di tampilan Instastory, teman-teman tinggal rekam, kemudian usap-usap di belakang kamera seperti ini. Jika sudah, tinggal lepas. Nah, hasilnya bakal seperti ini. Selanjutnya teman-teman tinggal klik icon pensil yang ada di atas sini, terus pilih gambar yang warna hitam. Habis itu tekan dan tahan seperti ini. Nah, secara otomatis semua layar bakal berubah jadi warna hitam. Nah, ininya teman-teman bisa kecilin aja ya seperti ini. Nah, sekarang teman-teman klik bagian icon penghapus ini. Nah, habis itu tinggal tekan-tekan seperti ini. Nah, bintangnya bakal jadi seperti ini ya. Jadi bintangnya bakal kedip-kedip seperti ini. Nah, jika teman-teman ingin menambah biar makin kelihatan bagus, biar lebih kelihatan menarik, ada warna-warnanya, teman-teman tinggal klik icon yang ini, yang ada ininya. Terus tinggal pilih warna, misalnya warna merah. Ini aja warnanya, tinggal dimasukin di sela-selanya seperti ini biar bervarian. Jadi ada yang kedip, ada yang nyala terus menerus seperti itu. Nah, bisa ditambahin warna lain seperti warna biru. Nah, jadi bagus kan, jadi menarik juga untuk tutorial ini. Oke, jadi cukup simpel. Ini hanyalah tutorial singkat dari saya, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa klik like, comment, serta subscribe nya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.